Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no yog ua tus ntxhais tshoob na, uas yog Pov Thoj, tus vauv yog Pov Thoj na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb kuj npaj los txij tau li no lawm tab sis uas lub sij hawm tiag tiag nws tseem yog li 5 moos 6 moos lawm tsaus ntuj na. Ces yog li ntawd peb kuj npaj li no tiam sis pab mam npaj zuj zus mus kom txog lub sij hawm ces kom tiav log rau cov nim no khej uas nim no yuav tuaj koom rau peb rooj tshoob ntawm no na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Leej twg twg pom lawm nrog tiv tas thiab tog txhawb nqa na. Es peb ho soj qab saib mus seb ho li cas na, thaum pib txog thaum xaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. No na, ntxhais tus vauv. Nws yuav siv lub no nyob nram qab los nyob pem hauv ntej no na, yog tias lub no nyob, thaum npaj no tsis tau tiav, npaj tiav tau lom zem thiab sai dua no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tub Phwb los? Ib lub los ob lub? Muab cia saum no li. Muab txawb saum no li los lawm. No cov tub teg tub taum so lub kaub tais diav ua no nruab taws li no, npaj rau ib pliag 6 moos na. Peb saib lwm ib qho yuav lom zem rau peb ua txoj kev txhawb siab txhawb nqa rau peb tub teg ntxhais ua neej. Tus ua dab tsi los muaj tag nrho li. Cov a has noj li, txhua yam txhua tsav ntau tas zog li.